أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Mana nyaman? وفوق هذا رتبة حق اليقين، ويكون من ذلك في الدنيا لمح، وهو سريان نور المشاهدة في كلية العبد حتى تحظى به روحه. Dan itu pula satu martabat atau kedudukan pada sampai lawan Allah Ta'ala. Artinya, bila kita memandang sesuatu, sesuatu itu ingat kaganangan kita, hati kita, itu sesuatu gawian Tuhan. Nah, itu satu martabat atau kedudukan tauhid nang disambat oleh orang nang makrifat lawan Tuhan, itu martabat sampai lawan Tuhan. Hati kita tuh sampai, artinya ilmu kita, pengetahuan kita lawan Allah. Dan di atas ini ada juga rutbatu haqqil yaqini, martabat nang ngarannya hakul yakin. Ini harat lagi nih, nih. Ini hilang diri lalu nih, nih. Wa yakunu min dzalika, dan adalah yang demikian itu, dan adalah daripada yang demikian itu, fid dunya, dalam dunia, lamhun. Apa arti lamhun? Wa huwa, yaitu suryanu nuril musyahadati, berjalannya cahaya musyahadah, fi kulliyatil abdi, pada keseluruhannya si hamba, hatta tahza, sehingga dapatlah bihi, dengan dia itu cahaya, ruhuhu, oleh ruhnya, wa qalbuhu, dan hatinya, wa nafsuhu, dan nafsunya, hatta qalibihi, sampai-sampai ke anggota tubuhnya. Nah, ini orang nang sampai ke sini, orang ini gak tahu di diri lagi, nang diganakan Tuhan tuh pang. Ruhnya tuh maingati Tuhan tuh pang, hatinya maingati Tuhan tuh pang, sampai-sampai ke anggota jahirnya. Jadi jar guru bahari tuh ada di Makkah, daripada hatinya tuh hibak lawan Tuhan, dizikirnya acil naik mangaruh. Nah, kita mangaruh kok, kok di Makkah tuh ada nang mangaruhnya tuh bunyinya Allah, Allah, Allah. Ah, tuh luar biasa dah tuh makrifat lawan Tuhan tuh. Maka karuh-karuhnya ya tuh bebunyi Allah. Nah, itu. Nah, jadi kita nang biasa awam naya, kita gawi ya ibadat tuh. Nang anggarnya itu sampai lawan Tuhan, kiai nang caranya dua. Satu, muntung kita banyak-banyak berzikir la ilaha illallah, hati kita hadir memaknai lawan maknanya nang tiada berbuat kecuali Allah. Itu caranya. Ini seumur salah siapa kita handak. Jadi di orang aruh kah, nah, di orang mati kah, boleh berzikir itu pengisinya hatta sampai-sampai napa, yakhtalita bidamihi walahmihi, sampai-sampai bercampur itu zikir, itu makna lawan darah, lawan dagingnya. Nah, itu. Kaya siapa? Kaya Datu Ambulung. Sidin tu yang dicucuk lawan lading sidin di belakang, keluar Acil Lunai, darah sidin tu bertulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, berarti amun kita betakun pertanyaan, mengapa jadi saur sidin, darah sidin mengeluar kaya itu tulisannya? Satu. Ada jua urang wali itu badarah jua mangitipi kuku, kaluar Acil Lunai darah urang wali itu tulisannya Allah, Allah, ya. Dua sudah. Itu nang ka Tuhan. Nang ka makhluk pulang. Siti Zulaikha. Daripada rindunya lawan Nabi Yusuf alaihi salam, sidin jua luka tangan, tulisannya nang darah sidin tuh, mahliai Yusuf, Yusuf, Yusuf. Nah, pertanyaannya, kanapa sawat darah dua urang wali nang di muka lawan si Zulaikha nintu, kanapa sawat darahnya tu mangaluar batulisan ngaran nang dicintainya? Kanapa sababnya, Acil Ulan? Berarti sebabnya kada lainnya kah, hati urang itu hibak lawan Allah Ta'ala. Satu. Nang kedua, nah, hati Siti Zulaikha itu hibak cintanya, rindunya lawan Nabi Yusuf alaihi salam. Kita pang harus makamnya ka situ. Bila sudah ka situ, Mahli, dunia itu napa di hatinya tidak ada harga lagi. Bila kita sampai situ tuh makamnya, hati sampai situ, andaknya tuh, duduknya tuh, dunia kada berharga lagi. Bibinian bungas mulai manguringi, kada berharga. Mun kita awam naya, Mahli, dikurihinya bibinian bungas, kikir haja pang buliki. Ya kah, Tok, ya? Ya, boleh berdusta, berdusta potong tangan. Yang lebih ya. Nah, jadi selama hati kita ini belum hibak rindunya lawan Tuhan, selama hati kita belum hibak, ya kah, syauknya lawan Tuhan, lawan Nabi, kita tuh masih, Mahli, bisa manumur satu akan dunia itu masih. Jadi amalakan lah zikir dulu tuh. Anggani kita bulihi rami lawan Tuhan tuh. Karena kada ada kebahagiaan, kada ada kebahagiaan bagi orang-orang nang makrifat lawan Tuhan, kada ada kebahagiaan bagi orang-orang nang wali lawan wali Tuhan, ya kah? Kecuali orang tuh bazikir lawan Allah. Dalam kitab Aiqazul Himam, ya kah, di sini dipadahakan, "Qutu arwahil arifina dzikru rabbihim." Artinya jamaah, "Qutu arwahil arifina dzikru rabbihim." Makna tarjim. Qut, qutu. Qut. Pemakanannya. Qutu arwahi arifina dzikru rabbihim. Nah, itu ingatakan perumusannya. Jadi, sesuai lawan kata-kata Sayyidina Umar, jar sidin, "Dzikrullahi syifaun wa dzikrun nasi daun." Ingat lawan Tuhan tu ubat lawan hati kita lawan supaya baik, ya nah. Ya, mengingat manusia tu pang jadi racun, maulah kita hari sakit hati. Nah, itu. Jadi hati kita ni bebanyaki tu, baingat lawan Allah. Janji Tuhan sudah, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah." Ala, dua kali pernah Tuhan. Ala, maka ketahuilah. Dengan ingat lawan Tuhan itu, iya, apa, bi dzikrillah, dengan berzikir lawan Tuhan, itu tenang hati. Ada ulama Mahlaya madahkan zikrullah tu nabi, ada jua. Kan ada nang nabi kita zikrullah. Jadi dua, terserah. Nah, nang ada kedua-duanya. Nah, jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu sudah bernyaman. Nah, itu. Terus. Wa huwa itu min a'la rutabil wusuli, itu sapaling tinggi martabat sampai nang hujungnya itu mah la ilaha illallah, la maujud illallah. Oh, itu kisahnya kok keramatnya. Katuju mengisah nih mah, karena guru dalam itu pakaiannya, ya kah? Jadi nang paling tinggi tauhid tu kiai la ilaha illallah, la maujuda illallah. Bila urang sampai ka situ makamnya, ya kah, kayakinannya balum mati-mati itu urang sudah bakaramat hidup-hidup urangnya tu. Jadi jar guru Muhammad Tong Kisung di Martapura tu ada guru mati 4 hari. 4 hari ya mati hanyar. Jadi datang guru Muhammad Tong Kisung, jar Muhammad Tong Kisung, "Wahai murid-murid ada, wahai murid si anu, kubur guru ikam ni bungkar udah. Bila masih aja ada wujudnya, ada bendanya, aku kamihi." Nah, guru Muhammad Tong Kisung tu sama ada wali urang itu. Dari itu. Jadi di murid-murid nang ada, ini guru tadi tih ditabuk paguruan, tak ketulahan kita. Bakal ditabuk, tuan wali menyuruh. Tabuk kada kah? Nah, itu. Bingkai kisah ke tabuk. 4 hari teh. Tabuk, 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 tabuk. Urangnya dalam kuburnya kada ada lagi. Guru Muhammad Tong Kisung sini dia menyambat itu supaya napa, yakin si murid lawan nang lijar, lawan ilmu nang dilihatkan guru bubuhan murid nintu. Napa ilmunya? La ilaha illallah, la maujud illallah. Jadi mah lagi kita mancari ilmu tu turun naik gunung. Bah mendengar kisah tu, nah hati kita, masya Allah. Jadi kita bulan pandir urang, acil bulan di pinggiran, kada perlu lagi. Pokoknya nang pun seorang ibunya nang ditaguh sampai ke mati dan sampai kita manyurung lawan Tuhan itu keyakinan. Ada kamu sebujurnya bulan talan ada. Nih kita nih ada lah kah? Diadakan lah. Kada akan kayak kada ada jua. Jadi adanya kita nanya kada asli. Kuasa kita kada asli, ilmu kita kada asli, nah asli ampun Tuhan samuaan. Nah, bila kawa hati kaya itu tuh, kami sampai ini lawan Tuhan. Nah, mudah-mudahan lah kita ilmu sudah ada, ibarat makanan tuh aja dulu sudah ada, ya kah? Oh, makanannya tinggal kita manyurungi ya lagi. Nah, bawa kekuatan nang yakinnya tuh tinggal sakadar apa banyak kita beribadat. Tapi jika sakali nah, la ilaha illallah, hati kita la mauju illallah, kuat dah hati kita. Sakali pulang lebih hai, la ilaha illallah, takuat pada samulaan. La ilaha illallah, takuat lagi pada nang kedua. Pertanyaan mah nih, ujar malaikat Izrail, ya kah? Ikam kubari timpu, ya kah, saka dua kata. Dua kata, imbah ikam manyambat dua kata itu, ikam kucabut ruh. Kikira mah ikam sambat nang dua tu, napa kira-kira nah? Nah, habisan tu kisahnya. Habis kisah, bila habis kita berucap tu, ditariknya ruh kita ali malaikat Izrail alaihissalam. Omah bacaan kira-kira. Nah, ikam membaca tu bahimat kah, memaknai di dalam kada kah? Ya, kita nang hitungan wani mati imbah membaca itu, entah. Iman. Nah, balok, nah, handaknya acil lunai kita bajikir lawan Tuhan tuh kaya tu tujuan nahapnya. Jadi lawan hati kita. Jadi kita di mana kah? Nang di WC kah? Dalam kamar kah? Manggawi anak kah? Di warung kah? Bajalan kah? Maka tatap ingat lawan Tuhan karena udah jadi hatinya. Jadi hatinya. Ya, mudah-mudahan ai lah kita dapat hidayah Allah, petunjuk Allah, kawa manggawi nang kita pandir gitu. Karena Malaysia kada lagi pada nintu. Jadi itu aja ilmu sudah. Nah, itu juga orang jalan tauhid tuh. Qala fi Awarifil Ma'arifi, dan berkata Imam Suhrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif, dalam kitab Ihya di pinggir tuh. Tapi mulai ini Ihya lima bigi, sabigi nang Awariful Ma'arif ini dipisah sabigi. Jadi di pinggirnya kada lagi. Nang wahini tuh. Jadi handak nang manukar nang wahini aja kitabnya lima bigi Ihyanya. Karena jar ulama bila kita bisi kitab Ihya, oke, syuting. Bukhari ampat bigi, Ihya ampat bigi, Adzkar sabigi, lawan Hilyatul Auliya kada hilap 13 jilid. Jar ulama acil lunai bila kita beisi kitab tu di rumah, beisi ya kan, bila kada kita yang alim, anak kita kena yang alim. Bila kada anak kita yang alim, kaya cucu kita kena yang alim. Jadi pina cair, bainukar kitab nintu. Ya, malah kita sama kontak beralkun dulu, lagi umulan tuh, nang guru. Naik ke rumah sugih. Warna acil bisa udah kitab, tapi kitab nu basusun. Nah, oh, sakalian tuh tuh kitabnya. Jadi baik ya, kita nang pina banyak duit han, nang bahira duit nih. Lele. Jadi Ihya ampat bigi, ya kah? Nah, ini lima bigi toh. Yang kedua acil lunai. Nanti Bukhari, ya kah, kitab hadis, kitab hadis tuh ampat bigi, lawan Adzkar Nawawi sabigi, lawan Hilyatul Auliya itu tabanyak tuh jutaan tuh. Oh ini kayaknya berapa kian hanyar? Ale berapa nukar ikam? Udah. Bila kada kita alim, anak kita yang alim kena. Bila kada anak kita yang alim, cucu kita yang alim kena. Bila kada cucu kita alim kena, buyut kita yang alim. Ada pokoknya juriat kena ke bawah, itu yang alim. Berkat kitab nang ampat bigi nintu. Jadi pina baik, pina banyak baisi duit, mana ya? Baik nukar aja, biar jangan bisa baca apa. Ya, yuang tuh ada ya guru. Yuang urut mah ya. Sini bisa ada kayak kitab, tapi nukar kitab, takuni, apa pian nukar kitab, aku sih katuju melihat balangnya. Nah, ya kok, nang kita wae kali nah, baik. Tuh. Ada jamaah bisi kitab tuh. Nah, suruh Abuya nukar kena. Wah, isinya macam-macam sih tuh. Jadi, Hilyatul Auliya itu kisah orang wali mulai sahabat sampai ke bawah. Yang di antaranya ada Imam Syafi'i situ. Jadi Imam Syafi'i mah dia dalam kitabnya tuh, kita hidup di dunia naya ada yuhib, ya kan, ada yabghad. Ada nang katuju lawan diri kita ni manai, ada yang kada. Ikam ni manai nah. Ikam hidup di Sepanggal tuh ada yang katuju lawan ikam, ada yang kada. Itu yang sering madahakan tuh. Nah, mulai zaman Nabi kita jua, ada yang katuju, ada yang mulai Nabi Adam. Siapa nang kada katuju Nabi Adam? Anaknya. Nang sidin tuh. Siapa? Kabil. Ya kan tuh kada katuju tuh gara-gara mangawinakan tasalah. Ujar si Kabil, padahal bujur mangawinakan basilang tuh. Contoh-contohnya nah, kira-kira man, ikam mah nih kawa manangguhi aman nah. Di Sepanggal tuh ada nang katuju banar aman nih. Tangguhi pang siapa kira-kira? Toke boleh jawab. Ya mah nih siapa kira-kira? Nang katuju lawan ikam tuh. Nang kada katuju pang mah nih kira-kira siapa? Sambat nih juruk tuh orangnya. Muar aja dulu udah aku. Nah, kada katuju ngarannya. Jadi emang kita hidup udah tahu perumusannya, ada yang katuju, ada yang kada. Jadi yang musabi kun ya kah, jadilah aku min ahli taatillah, orang nang ahli taat lawan Allah. Ah, itu kan perumusan. Jadi mah kita nih baik, ada yang katuju, ada yang kada. Kita nih ada yang katuju, ada yang kada. Itu sih udah mulai bahari itu. Jadi kita nang kita ada keyakinan lawan Tuhan tuh, orang katuju, alhamdulillah. Orang kada katuju, alhamdulillah jua sama. Supaya apa? Supaya kita nyaman. Kita ada bahari ke makhluk jua. Kita mati malah ada yang mengawani apa? Kita mati nih, mati kita ada yang mengawaninya. Jangankan orang lain, bini kan mengawani. Jadi bini berapa kada perlu dicintai behimat-himat. Nikah. Tapi di dunia saingi pang, saingi banget bini itu. Saingi banget. Kalau disuruh mie kan bisa bungkus, ulah. Orangnya tali mie aja tuh. Belikannya pak aku di kibitnya itu lah. Tapi kibit sayang lah itu lan. Belum tahu dia. Kasihan, Arif, Arif, Arif. Lo kak, kasihan Arif, nang belum-belum. Tamaha udah dudi. Kita makanan dulu lah, apa lah. Mulai jam mana? Oh, masih banyak. Jadi jar sidin, fa idza tahaqqaqatil haqaiqu. Nah, apabila mantap hakikat itu, begancang terus terusin tuh. Bisa aja satu. Ya'lamul abdu, tahulah, yakinlah si hamba itu, nah, ma'a hadzal ahwali, beserta ini keadaan-keadaan, ya kah, asyarifati, yang mulia. Jadi sudah mantap ada kita tauhid af'al tuh. Jadi napa nang kita lihat kaganangan lawan Tuhan, sekalipun kada terus menerus aja dulu naik, tapi ada kaganangannya. Nah, nintu. Mungkin kadada ilmunya, kadada riadahnya, kadada latihannya, kadada keyakinannya, kada apa-apa ai sesuatu nintu. Kada mau tetambus ka Tuhan, kada mau, ya mau. Kadada. Jadi benar kadada papancingannya tuh. Kadada papancingannya. Ada pancingannya mau aja naik. Ibarat banyu tuh dipancing hulu, dipancing hulu. Kayak misal nang mana tuh? Bensin loh kok di tangki. Suruh hulurakan ha, ada mau turunnya mau diisap hulu. Jadi pancing hulu. Nah. Jadi nang nyaman banget haulan itu nang paling nyaman mah ya, ini bare pulang kita nih haulan kok. Nah, jadi mun kita di haulan tuh mulai dah start mah. Bazikir aja banyak tuh yang banyaringan tuh, biasa nyaringnya kada apa-apa. Ini termasuk mana ikam dulu kok. Nyok amannya tapi aman kepala bazikir. Nah, mulai itu tuh apa itu isi itu la ilaha illallah, hati kita tiada yang, nah, setahunan tuh jadi itu aruh kah. Itu mana kah kena haulan tuh lah pulang kok. Guru tuh setahunan kita, nah setahun kita mengisi mana itu nyamannya. Man transisi isi zikir kita dalam hati itu. Untungnya sama aja la ilaha illallah, nah isinya itu nah. Bisa setahun kah, 2 tahun kah, tahu kita. Nah. Nah, jadi ini udah mantap hakikat itu, jar sidin, ya'lamul abdu, yakinlah si hamba itu, ma'a hadzal ahwal, beserta ini keadaan, asyarifati, keadaan nang mulia, ya kah? Napa? Innahu, bahwasanya yang demikian itu, fi awalil manzili, itu pada awal-awal kedudukan. Jadi awal kedudukan itu tiada yang berbuat kecuali Allah. Itu amalan tauhid tuh. Jadi nang baik kah kita pandang gawian Tuhan, nang buruk kah pandang gawian Tuhan. Jadi di Banjar tu jar guru Acil Loni ada urang tu dilajari oleh guru. Nang urang tadi ti dilajari jikir tadi tih. Jadi nang apa haja gawian pandang gawian Tuhan tarus. Ni kisahnya ilmu hakikat lah. Jadi dipandir di warung lain ini. Ini cukup di pengajian dan cukup kita yakini di hati, cukup. Jangan dipandir-pandir lagi. Jadi urang laki-laki tadi ti gawian tu pang tuh. Nang apa nang gawi, nang apa gawian apa? Itulah gawian Allah. Gawian Tuhan tuh. Pas terjadi lah di Banjar tuh, Acil Loni kemarau panjang lah. Jadi urang asing-asingnya basambahyang istisqa tuh. Kada mau jua hujan tuh turun, kada mau. Sampai nang ka urang nang tadi teh, nang keyakinan kaya itu tuh. Ya pang ja, pian pang ja berdoa lawan Tuhan, mau kabul Tuhan. Nah, biar berdoa, ambil berdoa aja, Acil Loni urang tadi teh, nang keyakinan kaya itu tuh, langsung banyu hujan tuh garabakan. Jadi bakaramat kok. Nah, dan itu mah lagi urang nang hatinya kaya itu tuh, kada lagi bisi penyakit di dalam hatinya tuh kada lagi. Ria kada ada. Nang kaya itu tuh hatinya tuh. Ujub kada ada, takabur, ampun Tuhan semuanya apa? Jadi ampun mun di diri kita, mun kita batakun aja mah nah, napa nang kira-kira pun diri kita ada? Ada. Lo kok semuanan ampun Tuhan, bahkan ibadat ampun Tuhan. Jadi mun kita bang kada lalu. Itu kisahnya, ilmu kita, beribadat kita, itu hanya kisahnya. Kenapa jadi itu? La haula, kada daya meninggalkan maksiat. Wala quwata, dan kada daya, kada ada kekuatan manggawi taat. Illa, kecuali, billahi, dengan tulung Allah. Contohnya, Acil Loni ai kakanakan SD kelas 1. Kada ada maajar kakanakan saku nah. Kam nyaman maajar kakanakan udah. Mau ada mahonor kah udah. Nah, contohnya damintu. Mudahan paham lah. Jadi kakanakan di SD kelas 1 jar gurunya, maka gurunya tuh mana ya mamanya. Gurunya tuh mamanya. Jadi wahai kakanakan, isuk kena kumpul, kita bulikan hari ini, isuk kita kumpul lah gambaran, ya kan, gambaran nang apa handak, ha, gambar itik kah, gambar hayam kah? Inggih, ujar anak murid nih. Sampai ke rumah, si anak guru ti kada bisa gambar. Nah, di pulpennya, gambar pensilnya, ya kah, ujar uma lah, nak. Tangan ikam, mama mingkuti. Nah, digambarakan alai nah, ya kah, manusia, ya kah. Manusia tu kada ngalih beda kok, bulat, ya kah, anam, nah, anam, anam, anam. Nah, kita pulang bubulatan jadi manusia lo kok. Nah, jadi ringkas kisah, isuk hari Acil Loni ai, ujar nang guru, kumpul gambarnya. Ringkasnya kumpul aja gambar, nah, gambar kumpul. Jadi ujar nang guru teh, nah, ini nah nomor satu nah. Ini gambar manusia tadi kan. Nah, kikir aja pang, amun dapat 10, si anu, zamannya Inur ngarannya. Inur dapat 10, kira kakanakan tadi gambira kah kada kah? Gambira gawiannya kah, gambira digawiakan mamanya kah kira-kira? Ya, Acil Loni. Bila kita paham tuh hilang ria tuh. Bila kita paham hilang ujub di dalam ibadat kita hilang. Jadi sebujurannya aja pang mah ya, kita ini ibadat tolong Tuhan wara. Amun Tuhan kada menolongi, biar nang kaya apa kada kawa. Di urang aruh nih gie, menyeratus nabi hai tahlil, apa ngarannya, Yasin, aku dua aja tak Yasinnya. Basusun Yasin noh. Mau di Yasin noh, apa tiga lo nanya nyata surahnya tuh. Yasin, Tabarak, lawan Waqiah. Sakalinya nang baririt tuh, sabigi-bigi kada tabaca. Itu kebanyakan kita tuh lah. Banyaknya kali ya. Nah, amun gitu ada hidayah Tuhan aja lo naik pasti tabaca. Ah, hidayah Tuhan ada. Nah, jadi nang paling penting kita nih, nang kita tanah itu hidayah Allah. Fatihah ini itu ada di hati kita, tabaca aja saban malam itu. Sekalipun ya kita gering begini, kita marindingnya mah ya nah, dibaca kah kan Tabarak ini kada kah? Pikir nah, ini garing-garingnya. Wah, ya ada sebetulnya. Kamu kan dibaca dong, mati malam ini. Nah, tabaca tetap. Tapi andai kada tabaca, mau dapat pahala aja, Bang. Tapi kada nyaman. Kenapa jadi itu? Kamahiran. Nah, itu terus. Fa ainal wusulu, maka di mana ngaran sampai lawan Tuhan itu? Haihatu, jauh sekali, jauh, ini jauh lah makamnya. Jadi orang awam, orang wasil tuh kada parakan makamnya di sisi Tuhan. Jadi baik orang wasil sampai lawan Tuhan jua, hatinya nyaman, ibadat nyaman, kada ada penyakit. Manazilu tariqil wusuli, bermula kedudukan tarikat jalan sampai lawan Tuhan itu la yunqata'u, tu kada diputus asal kita hakun menjalaninya, ya kan, abadal abadi, sepanjang masa, fi umril akhirah, pada seumuran akhirat, al abadi, nang kekal. Fa kaifa, maka bagaimana jar sidin, bil umril qasiri, pada umur nang hundap, ya kah, ad-dunyawi, nang di dunia naya, baginannya. Nah. Wa illa, jika tidak, ya kah, naridu bil wusuli, kami datangkan dengan sampai itu jar sidin, ma dzukira, sesuatu yang telah tersebut, wa huwa, yaitu, nang sampai itu napa am, menurut istilah orang marifat, orang arif billah, wa huwal ilmul haqiqi billahi ta'ala, yaitu ilmu hakikat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bitariqi dzauqi wal wujdan, dengan jalan zauq, itu rasa artinya, wal wujdan, dan wujdan, sama aja kurang lebih artinya. Bi an aradna bihil wusula, dengan bahwa kami kehendaki dengannya akan sampai, al muta'arifu, yang dikenal, wa huwa wusuluz zawati, yaitu sampai zat atau benda, wal ajsami, dan bentuk tubuh atau jisim-jisim, fala yasihu, itu kada mau, kada sah. Jadi nang sampai lawan Tuhan itu kan awak kita kada lawan Tuhan, ilmu kita lawan Tuhan nang sampai, ya pengetahuan kita nang sampai lawan Tuhan itu. Kada nang awak kita kan berait. Nah, fajalla, maka mahasuci, mahasuci Allah Ta'ala, ai li annahu Ta'ala, kan bahwasanya Allah Ta'ala itu Rabbuna, Tuhan kita, ay yattasila bihi, bahwa berait dengannya Allah, syai'un, sesuatu itu mustahil. Masuk akal kita. Kita tuh sampai, misalnya, aku sampai ya, kuitan ya, mailangi rumah kuitan nih, lain kaya itu, nang sampai lawan Tuhan tuh. Au, atau yattasilu, berait, huwa, dia Allah, bi syai'in, dengan sesuatu, mustahil jua. Mustahil jua. La hissan, bukan hissi, hissi nang kawa diraba, anu, batubuh lah, itu kada, mustahil. Wa huwa zahir, itu sudah nampakan sudah, wala ma'nan, dan tidak pula makna. Id, karena, kaifa, bagaimana, yattasilu, kawa bahubung, man la aka, ulih urang nang kada serupa, lahu, bagi urang itu, kaya apa kada rupa, kada rupaannya, kada sesamaannya, kaya apa berait. Nah, ini kita laku sama pada makhluk, kawa dia mencapai, berait ngarannya. Wala nazira, dan kada ada tandingan, lahu, baginya Allah Ta'ala, kaya mana sampai lawan Tuhan tuh. Jadi ada celulan urang mencari urangnya aja, bang, sampai mati lah dapat. Ya, ada masih loko, masih ya, masih itu, maka ada urangnya belum ya. Mana jadi urangnya? Mustahil. Orang mencari Allah Ta'ala, kan baru tampat itu. Nang penting kita yakin, lihat hati, Allah Ta'ala ada, bisa sudah. Nang ada ini, nang kada nang kaya makhluk, bisa sudah. Tiga nah, nah. Oke. Ikam nintu suah lah malihat tukang ulah tarbang tuh? Oke. Tuh anak ikam catuk tuh. Suah lah ikam malihat iki badua nah? Suah lah ikam malihat? Suah lah? Tukang ulah tarbang tuh suah lah ikam malihat urangnya? Pas ada ya, Bang. Nang ini nih. Ada lo ah. Tapi ikam yakin lah tukang ulah tarbang tuh ada? Yakin lo kah? Yakin banget tuh toh? Kalau dia yakin ada pang ya. Yakin lo kah? Kenapa bertanya lo nah? Kenapa jadi ikam yakin ki lawan ulah tarbang tuh ada orangnya? Kenapa? Ini kaya gini anak tauhid ini kenapa kada becatuk ai. Nah, asian tuh mana keyakinan tuh nang kada begulak sampai ke mati. Coba kira-kira. Nah, mam, tokil pulang nah. Kil, ikam saban hari maulak bensin. Kalo suah kil melihat maulah bensin tu urangnya atau busnya, suah kil? Hah? Suah lo? Ikam yakin lah tukang maulah bensin tu ada urangnya? Napa ikam jadi yakin? Makanya suah melihat. Oh, itu kaya kita handak. Nah, jadi jar tukil, mau kada ada ulah kan ada bensinnya. Nah, itu sama kira kita lawan Allah Ta'ala. Kada mau alam naya ada, ya kah, mun kada diulah ulih seseorang, ya kah. Kita tahu orangnya belum datang Nabi kita, ya kah. Jar Allah Ta'ala, jar Nabi kita nang ulah alam ni Allah Ta'ala, yakin ai kita. Nah, itu kita kada ragu-ragu sedikit-sedikit tuh. Nah, ada ragu-ragu. Jadi mudah-mudahan aja pang kita mati beriman lah. Jadi mun kita beriman, ada calonnya makrifat lawan Tuhan, di surga kita melihat Tuhan ya kan. Nah, kitanya dalam surga ya kah, Allah Ta'ala pang ada di surga. Nah, itu bertanya aja pang nah, ada hati kita bertemu lawan Tuhan dulu. Ya, hati kita ada handak bertemu lawan, handak keinginan bertemu lawan Tuhan, berarti kita makrifat lawan Tuhan ya. Soalnya makrifatnya kada ganal kaya urang wali ganal-ganal itu. Tapi kita ada hudah tuh keinginan, kehendak tuh, handak banar bertemu lawan Tuhan, nang urang kebungasan itu. Nah, nang memberi nang kebaikan lawan diri kita, bila ada hati kita itu tuh, berarti hati kita ada sudah, ya kah? Jar urang tuh cipratan mahliai makrifat lawan Tuhan, sekalipun sadikit. Nah, tinggal mengganali aja kaya gitu tuh. Ya, hati kita ada udah handak bertemu lawan Tuhan tuh, tinggal mengganali aja lagi rindunya. Bila udah dapat itu nang ganalnya tuh, dunia itu kada berharga lagi di hati urang nintu. Jadi di dunia tuh disakitakan Tuhan kah aja lo naik. Iih, nyamanangan Tuhan, iih, makin iih lagi. Mah le. Baik makrifat aja, makrifat jua mah le lawan Tuhan daripada kada makrifat lo kok. Biar aja banyak beduit kada apa-apa. Lo kah? Kalau dicari itu untung banget. Orang jadi wali urang tuh jadi wali untung banget. Di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Sekalipun urang wali itu urang susah. Siapa nih contohnya nang susah nah? Dalam kitab tuh ada padahakan si Donai ngarannya dalam kitab di muka sini nih. Uwais Al-Qarani ngarannya. Itu tabiin tuh. Padahal sajaman lawan Nabi, tapi kada sampai betamu Nabi, maingu kuitan nih, maingu kuitan. Rumah sidin bakana baitu basa. Rumah si Uwais tuh basa, buruk banget. Halus pulang. Di kampung dimusuhi urang, badan urang gila, urang tawaki kakanakan. Nah, kita ini lawan kayu bapangkih, ini kasar kada. Tapi urangnya wali aja lawan naik di akhirat. Ujar malaikat Jibril, masukkan ke surgaan, masuk ke surgaan. Wais, ikam bagana hulu. Bari syafaat lawan urang nang engkau cintai. Urangnya di dunia kada katahuanan urang, urangnya susah urangnya. Tapi pang hatinya makrifat lawan Tuhan. Jadi sebelum kita mati ya kah, jangan kada makrifat mah lawan Allah Ta'ala. Doa kita tuh beri makrifat lawan Tuhan, ya syukur banget sudah, syukur banget. Jadi caranya tadi teh hati kita beisi la tiada berbuat, muntung kita la ilaha itu dibanyaki. Satu, nang kedua, iktsarun nawafil, membanyaki nang sunat-sunat. Dibanyaki sembahyang nang sunat, ya nang wajib aja. Nang wajib kada banyak aja lo naik maghrib ya. Dua kali tiga kali kada. Seharianan sebigi tu pang. Isya seharianan ampat tu pang, aku karajinan ja aku lima rakaat ja isya. Mun basilah kira apa batal. Ini ada nang anu Arif ai. Arif, ada nang rajinan sembahyang. Jadi sembahyang sunat asar dua rakaat, bari asar dua rakaat, ngaret dulu. Oke, makanya karajinan han, ini ada tuh sunat subuh dua rakaat han, qabliyah subuh, ujah, ujah tuh. Imbah tu ba'diyah subuh pulang dua, marado, udah nang diulajari. Jadi ba'diyah subuh tuh kadada. Jadi imbah subuh tuh kita nang bewirid isyraq han, sambil isyraq. Jadi ba'diyah subuh tuh makanya usallinya kada nang qabliyah, usalli qabliyah subuh kada itu ada usallinya. Usalli sunat subuhi. Jadi aku sambiang sunat subuh, kada aku sambiang qabliyah subuh, kada niatnya. Nah, nintu. Atau ba'diyah asar tuh han, kada ada jua nintu. Tuh ai gawiannya tuh. Terus biman lahu syabihun, dengan orang nang ada baginya sarupa, wa nazirun, dan tandingan, mustahil gitu. Jadi kita ini sampai lawan Tuhan, awak kita sampai lah Tuhan, mustahil. Wa syaratul ittisal, habis tuh. Wa syaratul ittisal ini bermula syarat barait bahubung itu ya kah, al mudanatu sama, bersamaan di kita. Kita nih barait ruku bersalaman, barurukuyan tuh sama pada babanda. Mun tahu babanda kayak di ruku-ruku batampat kada mana mencari. Ya cululan, mencari ini batampat itu. Jadi tinggal lawan Allah Ta'ala kita yakin di hati bahwasanya Allah ada ayat Qurannya, Allahu ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu ayatnya. Dan akal kita deh. Jadi jauh itu kada mau bensin tu ada kada tuang ulah. Nah sama kira alam nang ganal nih, langitnya, buminya dan ada barang di antara kedua kada mau ada mau kadada tukang ulah. Siapa tukang ulah? Allah Ta'ala. Di mana tahunya? Dalam Quran. Siapa udah kan? Nabi kita. Habis ini dah. Nah, itu. Fil wasfi, nah, jadi wa syaratul ittisali bermula syarat berhubung, ya kan, al mudanatu tu bersamaan fil wasfi pada sifat. Jadi nang babanda sama dengan babanda, ya kah? Nah, wala nisbata dan kadada nisbah baina kamilin, di antara orang nang sempurna yaitu Allah Ta'ala alal itlaq atas mutlak, itu mustahil, mustahil. Wa naqisun al dan kekurangan atas mutlak jua kada mau. Jadi maksud sampai kita lawan Allah Ta'ala, sampainya ilmu kita lawan Allah. Nang pamulaan dalam kedudukannya tiada yang berbuat kecuali Allah. Itu hati kita lah beucap tuh. Jadi nang baik kah kita pandang itu gawian Tuhan, nang jahat kah gawian Tuhan, nah itu. Jangan pang anak kada sembahyang manyacilun ai. Heran aja tuh gawian Tuhan itu bungul nang kuitan. Bungul banget. Jadi kita pandang ai, oh jadi kita nih ditagur anak kita sembahyang tuh. Wah ini banyak nang taliung nih jamaah nih. Ini banyak kita nang taliung umur 7 tahun anak kada sembahyang diliatakan tuh banyak kita nang taliung. Ini sebelum nang baanakan nih. Ikam manaik kan banar paman. Jadi manaik sebelum kita tahu doh. Jadi kita umur 7 tahun wajib bila sembahyang bila bang kaum Allahu Akbar Allahu Akbar nang sembahyang cukupnya itu dah wajib kalau wajib kita ucap tuh nang sembahyang juhur. Bila kena umur 10 tahun bila kada hakun lawan handuk dihambat di burit. Jadi kada jadi muha. Tu wajib tuh banyak kita nang taliung tuh. Tu wajib mau bila wajib kok anak ati wajib tuh. Napa tarifnya ngalih? Al wajibu ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Nang ngaran wajib itu diberi pahala manggawinya, disiksa amun maninggalakannya. Nah, lain nang sunat aja dulu naik, nang sunat tu ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Namun nang sunat itu kada diberi pahala balasan kebaikan dalam surga amun manggawi dan kada disiksa amun kada digawi, itu ada sunat. Badiah magrib kada tinggal, kada apa-apa ai. Bawirid tertinggal, kada apa-apa ai tuh. Bawirid tapi kada baik. Kalau bawirid itu kada baik. Ujar Burhan As-Saqqaf, "Man laisa lahu wirdun, fahuwa kirdun." Siapa nang kada bawiridan basambahyang, nyaman basambahyang pang. Anu kamsanya tuh. Itu jadi warik tuh. Jadi ikam pikiri mun basambahyang assalamualaikum berdiri kah? Mau jadi warik. Jadi kan janganlah, itu janganlah, jangan tuh. Tangan baik. Kira tuh kira sakun ini. Dalih tiga. Jadi kira mun kawa kita wirid panjang mun kawa. Lain kita aur ciluna ayu ha mun kita aur lain pula kisahnya. Mun kita aur kada, napa kada, wirid panjang. La ilaha illallah sebaik 10 kali. Malaran ai agan sangu kita mati. Jadi orang-orang akhirat itu memandiakan lawan ibadat itu. Mun kita tertinggal kada kawa dibuliki lagi. 10 saat malaran ai. Jadi mun kita bewirid sakali lima waktunya, 5 kali 10, 50 sama akhirat. Maka kita di akhirat tuh kita bila kita sebuting tuh, timbangan kita di akhirat tuh sebuting berat ke kanan ke surga kita. Sebuting berat ke kiri aja naik ke neraka kita, kada gawe-gawe. Jadi malaran ai 10 kok 10 aja, 100 kok ada kawa gawi. Nah, tuh. Ini satu gini hanya lain lah. Nah, kemudiannya, hah, qurbuka minhu, ya kah, an takuna musyahadatan li qurbihi, ya kah, wa illa faman aina anta wujudu qurbihi, pulang. Wallahu a'lam, al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين